Narampe Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Siapa yang bersyukur atas nikmatku, kata Allah, maka saya akan tambahkan. Maka upasengi, iyaro pura mappassangking, aja tallupai manre sukkuru. Karena itu salah satu bentuk rasa syukur kita kepada Allah. Tolli bali bolata, tolli sumpulolota, tolli keluargata, manre ase baru, manre santang loka, manre nasu palekko, manre nasu so, dan makanan-makanan yang lain. Itu bentuk rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, barakka matu iyaro, munri kutu maggalusi, megasi dalle nalengi Puang Allah Ta'ala. Hasilnya berlimpah. Kenapa? Karena kita bersyukur atas nikmat Allah. Siapa yang bersyukur, kata Allah, maka saya akan tambahkan. Alhamdulillah, ini semua berkat nikmat Allah yang diberikan kepada kita.